bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เดือน 8 ขึ้น 15 ค่ำเนาะ วันศีลเพ็ง ญาติโยมลงมาตักบาตรสังฆทาน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Ukāsa ama bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Dutiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sādhu. ບາດນີ້ຈັບເຄື່ອງໃສ່ບາດ ຍົກໃສ່ຫົວ ແລ້ວຈະກ່າວ ເດີ ບາດນີ້ເດີ ຈະກ່າວຄຳຖວາຍ. ຖວາຍທານ. ພ້ອມກັນເດີ. ມາເດີ ມາເດີ. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato ca nibbānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ saṅkhataṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ saṅkhataṃ hotu anāgate kāle. ส่วนบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกข้าน้อยกระทำลงแล้ว ด้วยกายวาจา และด้วยใจ ขอให้สำเร็จแก่พระนิพพาน พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย จะขออุทิศให้แก่ญาติทั้งหลาย อันมีบิดามารดา สามีภรรยา บุตราและบุตรี ญาติกาวงศา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในแสนโกฏิจักรวาล เบื้องต่ำแต่อเวจีขึ้นมา ภายบนแต่พรหมโลกลงมา รวมกว้างตลอดอนันตจักรวาล ขอให้ไปฮอดไปถึง ขอให้กุ้มโทษโทษา วิญญาณบารมี sampanno itipi so bhagavā. อีกอย่างหนึ่ง ถ้าผู้มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ แล้วให้ได้รับความสุข ถ้าผู้มีความสุขแล้ว ขอจงสุขยิ่งๆ ขึ้นไป จนตราบต่อเท้า เข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านั้นด้วยเถิด อีกประการหนึ่ง ด้วยอำนาจกุศล ผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ ขอจงเป็นอุปนิสัย